Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keu bansa lôn bandum nyang na bak Singkong Aceh. Uroe nyoe keumbali lôn neupeugah haba bacut mengenai komentar Abu Syik ureueng gasien dan lôn tuan sendiri nyoe Abu Pon ureueng kaya seupôt. Uroe nyoe lôn keumbali lôn peugah haba bacut, lôn bantah bacut mengenai Abu Syik nyang ka padub-padub uroe nyoe selalu geuhina atau geucaci maki ulama ataupun anggota dewan nyang na di Aceh seluruh jih. Dan lôn seubeuna jih bak seupôt uroe nyoe meurasa teukeujot lôn deungoe bantahan, hinaan daripada Abu Syik ureueng gasien nyang na di nanggroe kafé. Uroe nyoe lôn keumbali meutot-tot darah lôn dan keumbali lôn peugah haba lom, hai Abu Syik haram jadah. Uroe nyoe lôn peugah bak kah Abu. Hai Abu Syik asèe, Abu Syik ureueng gasien, nyoe Abu Pon ureueng kaya. Nyoe seubeuna jih lôn kon kaya péng Abu, lôn kaya até. Lôn meurasa dihôi, lôn meurasa teusisih deungon haba kah, meurasa sakét até deungon haba kah, meurasa emosi deungon haba kah. Ulama kahina, ureueng nyang peujuang Aceh kahina, ureueng nyang peutroe Aceh kahina. Nyoe kupeugah bak kah Abu, kapeugah keu Haji Uma ngon Ki Rafli, ureueng nyan hana beutôi kapeugah peujilat Indonesia. Kah beutôi? Keuneuk tanyong ilèe. Kapeugah keu Haji Uma geujak bagi péng 100 sapo untuk geuminta keudaran. Kah na tom kawoe kabagi péng keunoe u Aceh asèe? Na tom kawoe? Ikèe memang hana kuturi Haji Uma ngon si Rafli nyan. Tapi watèe kupike keu awaknyan kubeuet jaroe keu awaknyan. Nyan kubeuet jaroe keu awaknyan. Pakon kubeuet jaroe keu awaknyan? Awaknyan peujuang keu bansa Aceh iwoe walaupun 50 ribèe jak bagi. Na kateupeue kah? Ikah na kawoe keu jak bagi keu awaknyan? Hana asèe. Jadi peue nyang ipeugèt lé ureueng Aceh, ikah mandum-mandum ka lawan ikah, mandum-mandum ka bantah ikah, kah ci woe ka di, ci kapeugèt ikah lagèe Haji Uma ngon Rafli nyang peugèt. Kapeugah, ikah hana kuturi awaknyan mandua. Ha, meunyoe uroe nyoe dak meurumpok Haji Uma nyan, ikah hana kuturi bak filem lagèe keu awaknyan. Meunyoe meurumpok pakai dasi hana kuturi, hana peureulèe ikah. Ikah sekali jih ibi keu bansa mantong, bèk bansa bèk deuk, ipeujuang lagèe nyan jipuwoe bansa dari maté udép keunoe u Aceh. Ikah ka gèt pakai. Nyang kapeugah ikah kon péng jih, pakon kapuwoe ikah meunyoe na péng kah asèe? Pakon gak peubuet sapeue hana beutôi bak kah, bit-bit bui asèe kah kapeugah. Peue nyang ipeugèt lé ureueng Aceh sapeue hana beutôi bak kah? Ya ikah ka keucok soka politik, pakon ma kinan, pakon han kawoe keunoe u Aceh. Lagèe gob woe, beutôi awaknyan peugah kah nyan nanggroe gob ka peugèt asèe nan. Nyang peue lé ipeugèt lé bansa inong sapeue hana gèt bak kah. Meunyoe bak kèe Haji Uma ngon Rafli nyan meunoe kubeuet jaroe walaupun hana ibi keu kèe ka patéh. Ha, nyang meunoe kubeuet jaroe keu awaknyan pakon. Awaknyan jiék keu anggota dewan kon hawa droe, kon cot boh droe. Nyan beukateupeue. Cot boh bansa ibi peuék awaknyan beuna perwakilan di Jakarta. Beujeuet jipot péng ipuwoe keu ureueng nyoe. Beukateupeue. Asèe. Nyoe watèe jibi lé gob keu bansa kah beungèh keuh. Ikah pakon han kawoe keu jak bagi keu bansa, nyan kadang meukeuma geutan kabi. Bèk ilèe keu bansa keuh. Asèe paléh peue peugèt lé bansa kah salah. Nyoe kèe nyang bantah kah uroe nyoe, ha. Nyoe kèe nyang bantah kah nyoe uroe nyoe. Mungken aneuk-aneuk buah Rafli, aneuk buah Haji Uma nyan hai jeuet bantah. Kèe bantah kah. Kudeungoe ancaman-ancaman brat that katimbak kawoe, asèe katimbak kèe, kèe nyang bantah kah uroe nyoe. Nyoe kèe nyang bantah kah, barokon kèe hantom peureumeun kah bui. Tapi ku meukali-kali baki kah ka bantah, mancam ka kheun keu bansa Aceh, keu ulama ka kheun, keu anggota dewan ka kheun. Peue salah awaknyan bak kah? Meunyoe kali kupeugah keu bak kah bui. Meunyoe memang awaknyan salah, ureueng nyoe salah, ulama salah, anggota dewan nyan salah, kawoe ka peugèt. Bèk ka bantah lé kah, peue nyang geupeugèt lé ureueng nyoe mandum ka bantah. Meunyoe bak kèe nyan awaknyan dua nyan, tam. Haji Uma ngon Rafli nyan, nyan bak kèe pakon. Hana isak sidroe. Teuingat di keu bansa. Maka jih bansa ipiléh jih beukateupeue hai bui. Bangai keu kah. Nyoe kah kawoe keunoe lagèe nyan cit, nyoe kah gèt keu peutimang bansa. Hai bit-bit bangai kah. Kèe kupike kah carông, lam carông kah sombong ureueng nyang sombong na bangai beukateupeue kah. Asèe paléh. Bangai bit-bit kah teuka kupike. Peue salah Haji Uma kah kaya kakheun kah lagèe nyan. Adak kah ka lagèe nyan teuk teungoh. Lagèe nyan gob ka gèt jipuwoe ureueng sakét keunoe, walaupun kon péng droe, tapi até jih, niet jih gèt bansa bèk teusisat idéh, ka teupeue kah. Bèk maté idéh, bèk khieng manyèt nanggroe gob. Icok lé Haji Uma nyan ipuwoe keunoe mantong salah sibak kah bui. Bit-bit kah hana gèt, berarti bijèh keuturonan hana beutôi kah nyan. Peue lé ipeugèt lé gob hana gèt, nyang gèt gob peubuet hana gèt bak kah, nyang salah kiban lom bak kah. Bit-bit kah haram jadah that-that. Ikèe bak kèe sigoe teuk kupeugah, Haji Uma, Rafli, siap kèe, kèe nyan bak kèe. Ha, nyan walaupun kah hana katuri kèe, ikèe pih hana katuri kah jih. Ha, ikèe nyan bak kèe, Haji Uma, Rafli, nyan bak lôn. Ha, jadi bèk deungoe haba nyan, droeneuh peubuet laju teungku. Peubuet laju Haji Uma ngon Bang Rafli, peubuet laju keu bansa Aceh, ateueh nama gèt neupeubuet. Seubatas keumampuan jih neupeubuet, kadang hana neubi keu ma jih kadang beungèh nyoe. Nyoe Haji Uma hana neubi keu ma jih kadang nyoe. Mandua kah Rafli ngon Haji Uma hana kabi keu ma jih keu jih beungèh nyoe. Hana kabi keu ma Abu Chik ureueng gasien nyoe. Ha, kabi keu ureuëng laén kadang beungéh jih kaya, oh mai keudeh lagée nyan jih. Ha, bansa Aceh ka eu padub ploh juta droe piléh kah baroesa. Ikah sendiri tingkat gubernur ka duek, keu duek keunan nak brat lom jih. Beutôi kah ék ju gubernur kah? Kamoe bansa Aceh siap meudukong droen Haji Uma ngon Rafli. Meunyoe droeneuh teuk Haji Uma teuk jeuet keu gubernur, nyan Rafli duek keu waki teuk. Bék nak deungoe iboh asai nyan, droeneuh kée bantah jih uroe nyoe. Nyoe kée bantah asai nyan uroe nyoe. Kée nyang bantah Abu Syik ureuëng gasien nyan uroe nyoe. Peue nyang gob peubuet mandum hana salah bak kah, mandum-mandum salah bak kah asai. Ka woe kah ka bagi péng, Haji Uma na 100 ribée bagi kah, ka 5 ribée hana katuri bansa Aceh, ka bagi bansa Aceh. Iban jih ék na poster hana bansa itôb. Mubaliho dai pasang Haji Uma nyan, bék kapike na, tapi meunang ipakon gét ipeubuet bang inoe di nanggroe. Ikah gét kapeugah haba ipat nanggroe gob asai, bangai kah. Biet-biet budok kah. Biet-biet keuturonan hana gét kah, peue nyang gob peugét hana gét. Bak kée sigoe teuk Haji Uma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan droeneuh. Siap? Assalamualaikum.